Sheyendi misachigi rin lo janro zoni se mepi degi jurwa da thidi sheyen jani loya jurwa bom la son di yupi dirab khechi chibi na lobjong di lobkhana chamchi memba gaati diru besupi de zumbera labjang beni di lotse pomoi ewada mi dajin chishu meba gaaragi saneda dusigi khabar meba gaati beru labjang besupi Iru lobjong da rixel gonfeltani di du nyam bejo in dia mewanga da rembochi chogi chilo niktong khechi chi loi geyong di chen gi kablo rangi layo da dewi rixel sulhab go bikha gonfeltan di rixel sap su yalhab go bi kalopna di yupi mewanga da rembochi gi sunshele semshu thop di IBS lady gi educare skills se gekhapna yondel gi thole thabjang besubi lokluk godamba mewanga da rimbochi thungkar dichen thing shipchu shi jiba chi sung shu da de gojeten de be de yupi ngache gi migden di jungi khatule thabjang towa cheto to da delto chenchi bezoni be chenshu kemelu lenthap zumchi in de beule lobjong ga zum beru lokluk dile tendi towa cheto to be besubi rewa yupi tare educare skill gi naden chu ngache re gelyong keik zongkha na zowi gara yupi ngache gi lobtu alusu zongkha thabjang na tharke chen zoni lenthaplu Mikar babto to da towa cheto to yubi naden zonilu mikpake pi ngache educare skill gi lokluk na zongkhan na zodi yubi dada che latu bisung gülnyen alui tolu da pentin dewi labjang gi same chu chubi lokluk dina leu chuni rebemi Dr. Carrot zidum chengi charu shida chai gabi sungsu Gülnyen gi thole towa cheto to bezodi yuble misena pen tobe yinte su topsup se shuni doru tapsep so nono da dazalu jijadi alu tolu dom liu kechi jizodi yupi demase alu sugi denlo duyul gi sonda chai gebi sonse dada che lato bi sonrik sumja tukchul hasamchi parik da che zongkha da inkena gato to bezodi Jenya alusugi denlu cheche sewi simchi zodu yebda dina selchegi shijam soji da ip dele dönsin jenge koleya laisha chiral habjang besu se shuni tato chensegi rinlo naden mado jibjang apchul hasamchi zosadi yeble disuya darim shindu educare skill gi lokluk na suni educare skill di goji bewi nimle gusudi selzinda zongkha gonfe lekhungi kherik da chairship ki japchur su matutu pena di yupi lokluk di lalen thapngo dito to yubikha dulchin android da iOS nicherena dulchin rimlo be yubma se yondel chargo be ya yupi educare skill gi nadun da thuriki lasu dubki razozo lokluk di IBS lady gi coding gi tholo zodi yubda Debi longo yigirinlo dubi kechoda najin jalhapchigi legil digi khenam sulu labe diyupi tato lede digi loprim losarle chuni singi loptu sugi denlo zongkai chesenda dewi nandin liu tontal hasamchi zoi gara yupi Safele selzinda zongkha gonfe lekhong da chikha nyamjel gi thole ngojor lakhir thopsubi lokthok zongkai lopjong ya zoni Dichi chida nibina educare skill di gusushim lesu mi lai shachigira japchur kandra ze nandi yubi dilu ngachigi semgi dinlera kadin gaso yuse shunida dalefa beru dizumi japchur nando ono wirewa yuse shuni nabugi dizumi japchur sunambachin ngachigi ya pi seda ne seda dembi loktok shen labjangi kokab zodi shen da chodub gonfel tandi mitop da dembi Gakap ngarwa tap chizoni lupin thosu se shuni educare skill garagi sane gati rabiru duinam rabiru to cheto tobe shin labjang besubi lokthol labjangi loklok